Recommence. Recommence. Même si tu sens la fatigue. Même si une erreur te fait mal. Même si une trahison te blesse. Même si une illusion s'éteint. Recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux. Même si on ignore tes efforts. Même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux. Même si tu te sens incompris, recommence. Recommence, même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi. Même si les autres abandonnent. Même s'il faut en payer le prix. Recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu, comme Dieu. Recommence pour ton peuple, avec ton peuple. Nous sommes là. Bonjour, mesdames, mesdemoiselles, messieurs. Bonjour, bonjour. Aujourd'hui donc, aujourd'hui, 27 décembre, nous allons clôturer cette quinzaine. La quinzaine, la quinzaine, la quinzaine Kongo Musundi, en hommage à Tata Ndi Musundi, Abdo Dorales. Nous allons donc clôturer aujourd'hui sur les 15 jours. Nous en avons eu 10 de manière pratique et c'est le 10e jour aujourd'hui. Nous, c'est Malaki Makongo, nous, c'est Kongo Musundi. Nous travaillons ensemble dans ce système qui est une organisation, un collectif, un collectif tricontinental Kongo Musundi. Parce que maintenant, on va commencer à se donner la main pour travailler ensemble. Travailler ensemble. Alors, je profite donc de cette occasion pour vous dire que Masengo Mabongolo, c'est celui qui vous parle, le prince de Nsundi. Et depuis, voici 10 sessions que nous avons lancées, hein, et petit à petit, petit à petit, aujourd'hui, nous sommes à la 10e. Nous sommes à la 10e. Et au cours de cette 10e édition, s'il vous plaît, excusez-moi, chat à la gorge. Au cours de cette 10e édition, il est prévu que l'on puisse parler des images de Tata Ndi Musundi, des vidéos de Tata Ndi Musundi, et précisément la dernière rencontre avec Tata Ndi Musundi. Cette dernière rencontre a eu lieu, fort curieusement, le 27 décembre, curieux, le 27 décembre 2024. Aujourd'hui, nous sommes aussi le 27, samedi 27 décembre 2024. Donc voilà un peu, nous nous retrouvons pour célébrer ces images, parce que je ne savais pas qu'en quittant Tata Ndi Musundi, ce jour 27 décembre 2024, on s'était fixé rendez-vous, on devait se voir à Guanabao, chez lui, mais aussi au Congo. Malheureusement, malheureusement, nous ne nous verrons plus jamais. Nous ne nous verrons plus jamais et jusque-là, nous ne savons pas exactement ce qui s'est passé. On attend que la police nous édifie sur certains plans. Parce que la particularité des Sundi, c'est que ils honorent leurs morts. Ils honorent leurs morts. Ce n'est pas le corps, parce que le corps, c'est de la terre, c'est de la poussière. Poussière, tu reviendras à la poussière. Mais l'âme de la personne, ses œuvres, nous les honorons. Et c'est ce que nous avons tenu à faire pendant ces 15 jours. Nous avons tenu à le faire pendant ces 15 jours. Et aujourd'hui, c'est le dernier jour de cette quinzaine. Donc, Masengo Mambongolo et tous les amis vous disent merci, merci, merci. Et continuez à être avec nous. Continuez à être des nôtres, parce que c'est ensemble qu'on pourra édifier le monde sur l'histoire, la géographie et le reste. Bundu dia Kongo remercie vivement les Malaki ma Kongo qui a voulu songer et penser à adresser une invitation à Bundu dia Kongo de participer à ce forum d'une grande importance historique. Nlongi a Kongo a dit : un peuple qui perd sa langue et qui oublie sa culture ressemble à un arbre déraciné, tôt ou tard fanera. Eh oui, nous y sommes. Nous y sommes. Nous avons donc commencé ce travail-là, cette activité-là. Nous l'avons commencé précisément le 13. Le 13 décembre. Ouais. Et jusqu'au 27, ça nous fait exactement 15 jours. Et pendant ces 15 jours, oh, que de choses que nous avons vues. Pendant ces 15 jours, on a vu plein, plein, plein de choses. Et j'aimerais un peu vous aider à vous remémorer sur le travail que nous avons eu à faire. Nous avons donc débuté tout ceci. Excusez-moi. Nous avons donc débuté tout ceci, nous étions le samedi 13 décembre. Le samedi 13 décembre, nous vous avons présenté le programme 2025 de la 15e, je dis bien la 15e édition, la 15e, non, la première édition de la quinzaine culturelle tricontinentale Kongo Musundi. Quinzaine, première édition de la quinzaine culturelle tricontinentale Kongo Musundi. Pourquoi tricontinentale ? Parce que nous travaillons ensemble avec les amis Kongo Musundi de Cuba, les amis de l'Europe et ceux de l'Afrique. Voilà pourquoi cette tricontinentalité. Voilà. Et donc, lors de la première journée, nous avons présenté des images, des vidéos en hommage à Tata Nde Musundi. Des messages ont été aussi présentés. Tout a commencé avec le voyage transatlantique des Kongo et leurs chants vers l'Afrique. Voyage transatlantique des Kongo et leurs chants vers l'Afrique. Le 13. Et le dimanche 14, après les images et les vidéos, c'était Tata José Millet qui a présenté le voyage transatlantique et les chants vers l'Afrique. Et le dimanche, donc, moi, j'ai présenté Genèse et spécificité du Kongo, du peuple Kongo. Genèse et spécificité du peuple Kongo. Nous avons présenté aussi le travail de Sarah Samba. Sarah Samba, c'est la boxe des pharaons rénovée. La boxe des pharaons rénovée et le Nsundi. Parce que cette boxe-là se fait au Nsundi. Le mardi 16, après les images, Tata José nous a présenté le marronnage partagé avec les populations autochtones et créoles. Le 18, nous avons parlé de, le 18, nous avons parlé de la généralité sur les Sundi, les Musundi, généralité sur les Musundi, le rôle des Musundi dans la libération des peuples noirs d'Amérique. Waouh ! Le rôle des Musundi dans la libération des peuples noirs et d'Amérique et les conséquences dans les Amériques et en terre Kongo. C'est-à-dire que ce que les Musundi ont fait en Amérique a eu des répercussions au Congo, en terre Kongo. Et j'en suis un des témoins. J'en suis un des témoins. Voilà. Pour l'avoir vécu en Amérique et l'avoir vécu aussi au Congo. Le samedi 20, Tata José nous a présenté la contribution des Kongo, hein, la contribution axiologique, liberté et indépendance. Contribution axiologique, liberté et indépendance. Le dimanche, j'ai présenté une date. Le 10 juillet 2026, pose de la première pierre du royaume Nsundi. Mpasi zibwidi. Pose de la première pierre du royaume Nsundi. Et ce royaume Nsundi sera placé en terre Kongo. Masengo ma mbongolo nsamu mina ku nge vraiment. Et Tata Nkunku Bakela nous a parlé des matsouanistes comme de véritables Kongo Musundi. Parce que le matsouanisme est une religion de combat, une religion d'attaque et de contre-attaque. Voilà. Le mardi 23, Tata José a parlé de la spiritualité et système religieux Kongo Musundi. Et le 25, moi, j'ai parlé de Malaki ma Kongo dans les Amériques. Je vous ai dit comment m'est venue l'idée, comment on a fait pour créer Malaki ma Kongo et comment on a fait pour travailler de l'autre côté dans les Amériques, avec qui et dans quelles conditions. Surtout, c'est cela, dans quelles conditions. Parce qu'il faut créer la mentalité, il faut créer le système. Aujourd'hui, nous sommes installés sur une dizaine, on a près d'une dizaine d'antennes dans ces Amériques-là, et c'est ça qui nous permet d'avancer. Parce que si vous travaillez dans des structures qui ne sont pas les vôtres, qui ne respectent pas vos coutumes, vos normes, on va vous tirer par le nez jusqu'à ce qu'on vous laisse tomber, comme ça a été pour tous ces grands-là qui, à la fin, deviennent des tigres en papier parce que les structures qui les abritent ne sont pas les leurs. Donc, j'ai parlé de Malaki ma Kongo dans les Amériques. Le vendredi 26, Tata José a parlé de la philosophie et éthique Kongo Bantu Musundi. Et aujourd'hui, nous allons parler, après les images, nous allons parler de la lettre à l'UNESCO pour la reconnaissance des contributions Kongo, les contributions des Kongo Musundi à la culture des nouveaux peuples et à l'identité caribéenne en tant que patrimoine mondial de l'humanité. La lettre vous sera lue aujourd'hui. Nous avons ajouté une chose, s'il vous plaît. Nous avons ajouté une chose que nous avons pensée importante. Cette chose, vous la connaissez peut-être pas. Cette chose, ce sont les dernières images de Tata Nde Musundi. La dernière rencontre avec Tata Nde Musundi. Les dernières images avec Tata Nde Musundi. C'est cela que nous allons vous présenter aujourd'hui aussi. Les dernières images avec Tata Nde Musundi. C'était merveilleux, c'était bien. C'était merveilleux et c'était bien. Donc, pour ceux qui viennent de prendre la balle au bond, c'est notre cérémonie, la cérémonie des Kongo Musundi. C'est la 15e. C'est la première édition de la quinzaine. J'ai toujours des problèmes avec ce mot-là. C'est la première édition de la quinzaine culturelle tricontinentale Kongo Musundi, en hommage à Tata Ndi Musundi Aldo Dorales. Et on remercie Yaya Ndi Susanna, la femme de Tata Aldo Dorales, qui nous a donné un mot, un message pour les Musundi. Il y a aussi Tata Ndi, le nouveau président de l'Institut religieux Bantou. Donc, Tata José Andrés, lui aussi, il nous a donné un mot que nous avons lu ici. Voilà un peu comment nous sommes en train de travailler pour aller ensemble. Et demain, je pense bien, parce qu'il m'avait dit qu'il se préparait pour ça, Tata José Andrés, le président de l'Institut religieux Bantou, donc il va prononcer la lettre de l'année, la lettre des Bantous, pour le bien de Cuba et du monde. C'est demain qu'il va le faire. Cette lettre a été toujours présentée par Tata José Millet, par Tata Ndi Musundi Aldo Dorales. Aujourd'hui, donc, c'est son remplaçant qui va le faire pour le bien de Cuba et de l'humanité. Pour le bien de Cuba et de l'humanité. Voilà donc un peu le sommaire de tout ce que nous allons faire aujourd'hui. Nous avons fait un peu ces derniers temps. Moi, c'est le prince de Nsundi, Masengo Mambongolo. N'allez pas chercher ce nom-là ailleurs. Ils sont pas nombreux à avoir ce nom-là. Ils sont pas nombreux à avoir ce nom-là. N'allez pas le chercher ailleurs. Le prince, jusqu'ici, il y en a qu'un. Le prince de Nsundi. Il y en a qu'un. Voilà, donc merci beaucoup. On repart à la cabine technique. Mabengele, mabengele, mabengele. Tukwenda ku Tibiti e. Malaki ma Kongo, malaki ma Kongo. Malaki ma Kongo mafikiri. Kongo dia nkaka ditelamane. Yombeleno. Udie kadi malato. Malaki ma Kongo mafikiri. Lulunga, lulunga lubwiri. Tata Michel Rafao. Tshikabanza. Malaki mandi kata dia. Mpasi zibwidi. Muntu na muntu na mwana andi. Zibwidi. Lubwidi ku Kongo, makotele. Kulumbete tata, kulumbete tata, kulumbete tata, kulumbete tata, kulumbete tata. Zibwidi. Yalo. Soma ti soma. Mieka mu lwaka. Ngulu ke tata Polo, bataka tata Polo. Nge. Mambongolo, ako we mambongolo. Ah, c'est merveilleux, ça, c'est merveilleux, c'est merveilleux, c'est merveilleux, c'est merveilleux. Le Malaki a mouillé son maillot à gauche et à droite dans le monde. Nous sommes là à Guayaquil, en Équateur. À Guayaquil, en Équateur. Guayaquil, c'est la ville économique de l'Équateur, la ville économique. Deuxième ville de l'Équateur, après Quito, c'est l'Équateur. Eh oui. C'était merveilleux. Et là, c'est Sedan Fritzner. Fritzner. C'est un de ces grands événements, parce qu'après cela, le corps a cédé. Noveno Circuito Internacional Afro Expresiones Negras. Gracias a Elena y su Fundación Fudine por hacer posible que a través del arte y la cultura nos mezclemos, ¿no? Y nos integremos. Es precisamente eso el objetivo de este circuito internacional. Nuestra confraternidad entre hermanos. No importa de dónde vengamos, ni el color de la piel, ni nada, ni nuestra etnia. Importa que disfrutemos y que nos veamos con igualdad, como hermanos que somos. Bueno, tomarnos la foto, dice Elena, por favor, todo el mundo al centro a tomarse la foto para la fundación. Venga, vengan al cierre. Mil gracias a Dios y a todos por estar aquí. Feliz retorno para todos los compañeros, hermanos de fuera del país. No, abajo todo el mundo. Vamos, mis compañeros de Perú, mis compañeros de Bolivia. Vamos a la foto del cierre, por favor, del Congo, Haití. Mis compañeros de Esmeraldas. Sixto, por favor, para la foto. Carlitos. ¿Quién más? Johanna, todos los del grupo del Perú, vengan, por favor. Vamos, vamos, chicos, organizándonos, vamos, vengan, vengan todos los integrantes. Al escenario. Compañeros del Perú, de Expresiones Negras, vengan, acérquense a la foto, por favor. Pepe. Todos los colaboradores, que nadie se quede. Venga para la revista La Voz, de la Fundación Fudine, vengan, por favor. Amiga. Espérese, por favor, que ya no se puede. Compañeros del Perú de Expresiones Negras, vengan para la foto para la Fundación Fudine, su revista La Voz. Para todas las redes sociales, para compartir estas imágenes del recuerdo con ustedes. Amaguayo, Sixto, Carlitos, ya está acá, Jimmy, ¿quién más? Vengan, vengan, que no me sé el nombre de todos. Que nadie se quede sin este recuerdo. Amaguayo, Amaguayo de Expresiones Negras del Perú, acercarse a la tarima. Siéntate ya para tomarte una foto con él. Perú, Perú. ¡Sonrían! Conserven su lugar, que faltaba Elena. Esta man, ¿eh? Perdón, por favor. Por favor. Esta man hasta marimba. Amiga. Ya. Wadule. Bonjour, bonjour. Come si chiama, scusa? Come si chiama? Grabando, mira, es sabidísimo. Come ti chiami? Yo voy al hotel mañana. Sì. Bien bonita. Bonita o non bonita, andiamo dal diavolo, da Dio, dappertutto. Quale vuol dire bonita? Come hai trovato la festa? Tutti questi tre giorni, come l'hai trovato? Scusa, come ti chiami? Lud. Lud. Tu sei? Mi, mi. Tu, ele? Chi è? Cosa fai? Ah, afrodescendiente, ecuatoriana. Afrodescendiente. Afro. Orgullosa. Oh, e cosa sei nell'associazione? Ti abbiamo visto dappertutto. Cosa fai nell'associazione? Feliz. La apertura. Qu'est-ce qu'elle représente dans la société? Periodista. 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 Ah, e come ha trovato il momento della festa? Come ha trovato? El momento increíble, porque se vio la confraternidad, la unión de los países. Se vio cada una de nuestras manifestaciones de la gente afro a través del arte, la cultura, el baile, los vestuarios, la escenografía. Maravilloso. Maravilloso. Beh, credo che è l'ultima parola che dobbiamo prendere. Maravilhoso. Bwa keti bansi? Bwa bule. Bwa keti bansi? Bwa bule. Bakutela mpakasa, bakutela mpakasa, ça c'est du bwa keti bansi, bwa keti bansi, bwa keti bansi, bwa buneke. C'est un peu notre credo, notre slogan, notre, qu'est-ce que ça veut dire, bwa keti bansi, bwa buneke ? Comment pouvait être le monde ? Comment aurait été le monde ? Le monde serait comme ça si on avait mis au centre Kongo. Le monde serait comme ça si au centre on avait mis Kongo. Kongo, c'est quoi ? Kongo, c'est le cercle, c'est l'union, l'unité. Kongo, c'est la paix, la fraternité, le vivre ensemble, c'est l'éthique, c'est l'équité, c'est la loyauté, la royauté. Le roi, chez nous, on l'appelle Kongo. C'est la royauté, la divinité. Ama Kongo, c'est Dieu lui-même, c'est la divinité. Hein? Yaka bu ntawa taka lutawa ko. Nantia vo se ni lutela. Bo bu ni teki ntama ti mentele. Bu ni teki ntama ti mentele. Kani wani ta lutela. Si on avait mis au milieu l'unité, la fraternité, on ne devait pas se bousculer comme ça. Chacun aurait eu sa part. Chacun aurait eu sa part. Malheureusement, nous avons mis en avant nos égoïsmes, nous avons mis en avant nos égos, et voilà, nous sommes embourbés dans des choses qui n'ont pas de nom, des choses qui n'ont pas de nom. Pour ceux qui viennent de prendre la balle au bond, il faut savoir que nous sommes là en pleine, je dirais pas Malaki ma Kongo, bien que ce soit la 34e édition, mais c'est spécial quinquennat, quinquennat, premier quinquennat culturel tricontinental, Kongo Musundi, Kongo Musundi. Et Sundi, c'est quoi ? Sundi, c'est la partie nord du royaume Kongo. Sundi, c'est la partie nord du royaume Kongo. Sundi, c'est un centre névralgique de la kongonité. Sundi, c'est, les Sundi étaient les gardiens du roi. La garde royale était Sundi, s'il vous plaît. La garde royale était Sundi. On dit chez nous, Sundi za biala. Donc, ceux qui canalisent, ceux qui gèrent, qui intronisent, qui harmonisent, ceux qui ne doivent pas reculer d'un pouce, ceux, tibwa tikeri. Ngati bio bita mone, zo nsaka, tibwa tikeri. Bu tibwa tikeri quoi. On est des phénix, quoi, des phénix. Donc, tu l'as brûlé. Où est la cendre ? La cendre est là, mais il va repousser. Il va repousser. Hein ? Il va repousser, c'est sa cendre. Donc, à partir de la cendre, il va repousser. C'est ça le phénix. C'est ça le phénix. Alors, s'il y a quelqu'un qui voudrait souhaiter, dire deux bonnes choses à Tata Nde Musundi, s'il y a quelqu'un qui voudrait lancer même des souhaits de bonne fête à ses parents, c'est l'occasion, nous sommes là, nous sommes là. Moi, je profite de cette occasion pour souhaiter une bonne fête à Mama Ade, Mama Ade, Mama Ade, à Yaya Lukongolo, Yaya Lukongolo, Yaya Lukongolo, à Tata Bakela, Bakela Kongo, au guide, le guide matsouaniste, à Tata Sarah Samba, Sarah Samba, Sarah Samba, et à Samba L qui est en Haïti, Samba L, Elien Isaac, et à Mama Reine Cousine, Reine Cousine, Reine Cousine, et à tout ce monde-là, je n'ai pas oublié Neite, Neite Decimus, Neite Decimus. J'ai pas oublié Tata Bertoni Paul, Bertoni Paul et son épouse. Voilà un peu, on va continuer, on va continuer, mais on continuera jusqu'à demain, quoi, à vous souhaiter ces bonnes choses-là. Alors, aujourd'hui, comme j'avais dit, nous allons vous présenter la lettre que nous adresserons à l'UNESCO en guise de reconnaissance, afin de réclamer la reconnaissance des œuvres Kongo Musundi comme patrimoine mondial de l'humanité. Ah, mama wa Numbi, ya fwa to, ya vuka to. Ah, non. Il faut na tambila bakulu bizi, bizi batushikamasa bakulu, aïe, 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 aïe. Tata Lubasa, tata Lek, tata Jobagana, tata Batu na Kinkala ya Batu. Kikulu bika pele. Kongo dia beto mboli kuluka mu mpeve. E sambileno bale kweno mu lusambulu. A Kongo dia beto mboli kuluka. Kongo diwasisa. A Pierre Kinzozi atie tata Kiuni. A mpeve ya beto Kongo tabila kuluka. Bana banye lutoma sambila mu kiminu. Kiwisa kintwadi tulombele ku Kongo. Mbuta Bakela, Mbuta Mwanda Nsemi Nlongi a Kongo, Mbuta Mboko, Mbuta Ngusu, Mbuta Makundu, Mbuta Justin, Mbuta Ntala, Mbuta Masengo Mambongolo, le père Casimir Mukuba, le père Christian Mbuku, Mbuta Simeon Lubayi, kuna Mbanza Mputu, Mbuta Serge Kinwani, le bon berger, Mbuta Patrick, Mbuta Michel Milandu, Mbuta Masengo Anise, Tata Kubemba na Tata Viki. Yenge kieno e! Mbuta Makanga kuna Mbanza Mputu. Tata Badia na Tata Kevin. Tata Ntunta. Ah, Tata Gabira Munsompa. Jean-Lip. Jean-Lip. Voilà, donc nous sommes là, nous sommes là. On avait prévu des images pour vous. On avait prévu des images pour vous. Une série d'images. C'est difficile de voir que cet homme-là, qui de temps en temps t'appelait pour dire : « Mon fils, où est-ce que tu en es ? Qu'est-ce que tu fais ? » Il n'est plus. Cet homme-là n'est plus. Ouais. C'est dommage. C'est dommage. C'est dommage. Et je me suis rendu chez lui et j'ai crié. Je l'ai appelé. Il n'était pas. Il était sorti. J'ai crié : « Mais où es-tu ? Où es-tu, Tata Musundi, où es-tu ? » Tata Musundi n'était pas. Tata Musundi n'était pas. Eh oui. Et plus tard, il va revenir. Il va revenir et il n'a jamais fait. D'habitude, nos débats, nos discussions s'arrêtent là où il reçoit les gens. Ce jour-là, il a voulu m'amener dans le fond. Il a voulu me montrer ses choses à lui. Moi, je suis allé, j'ai crié : Tata Musundi, où es-tu ? Tata Musundi, où es-tu ? Tata Musundi n'était pas. Tata Musundi n'était pas. Plein d'émotions quand je parle de cet homme-là. Plein d'émotions quand je parle de cet homme-là. Si j'allais, j'ai crié. Je suis allé, j'ai crié. Esta. Aldo Dugares. Tata Ndi Musundi, ¿dónde está? Akwe we, Tata Ndi Musundi, où tu es ? ¿Dónde está? Où es-tu ? Où es-tu, Tata Ndi Musundi? Ku Mexique kwandi kavulu baka, ça c'est Tata Mata, parce que j'étais là-bas avec Tata Mata. Mais il est souvent au Mexique, lui. Esta. Il n'est plus ici, il est souvent au Mexique. Aldo Dugares. Tata Ndi Musundi, ¿dónde está? Akwe we, Tata Ndi Musundi, akwe we? ¿Dónde está? Akwe we, Tata Ndi Musundi, akwe we, akwe we? Ku Mexique kwandi kavulu ba, tata, ku Mexique kwandi kavulu ba. Ku bungu dia beto kwa kayizidi, dès qu'il a appris que j'étais là, dès qu'il avait appris, parce qu'il était en repos au Mexique, où il y a sa famille et sa fille, dès qu'il a entendu, il dit : « Si mon fils est là, je dois aller. » Il est venu. Il est venu. Il est venu. Ah. Tá farrando. Tá farrando. Tú me estás guapeando a mí. Gracias, papi. Un seul mot. ¿Han visto por ahí a Masengo? Un seul mot. Masengo Maimbongolo. ¿Cómo anda? Masengo. Espera, espera, espera. Attends, attends, attends. Prende. Ah, bueno, yo estaba. Mira, alégrate que él estaba ahí. Sí. Voilà cette étreinte. Voilà cette étreinte qui n'a pas son nom, qui ne dit pas son nom, cette étreinte. Voilà cette étreinte. Cette étreinte qui ne dit pas son nom. Voilà cette étreinte qui ne dit pas son nom. Ça, c'est l'étreinte qui ne dit pas son nom avec Tata Ndi Musundi. C'est l'étreinte qui ne dit pas son nom. Je suis en pleine cérémonie, là. Je suis en direct. Boni kutambila, boni bana mwa ntangu. Matondo. C'est l'étreinte qui ne dit pas son nom avec Tata Ndi Musundi. Ah. Ah. Eh oui. Eh oui. Tá farrando. Tá farrando. ¿Tú me estás guapeando a mí? Gracias, papi. ¿Han visto por ahí a Masengo? Masengo ma Mbongolo. Oui. Ô Muanda. Masengo. Espera, espera, espera. Aspetta, prendi. Mira, alégrate que él estaba ahí. Ecco, voilà, il y a des choses qui... ¿Qué? Eh, oui. Bon. Espérate. Sí. Espérate, para que ábrele la parte del museo adentro, el cuarto de la ganga, que él quiere entrar. Museo. En la ganga, sí. Los bichos muerden. Oh. Ça fait près de 6 mois qu'il n'était plus là, plus de 8 mois qu'il était de l'autre côté. Et là, à son retour, il faut tout remettre sur pied, il faut tout réaménager, il faut tout... No hay luz. Luz. No hay electricidad. La quita el gobierno. Espera. Mata. Eh oui. Donc, Tata Ndi Musundi, Tata Ndi Musundi, vous excusez un peu. On est là à la Tata Ndi Musundi. C'était difficile un peu. Bon. Espérate. Sí. Espérate, para que ábrele la parte del museo adentro, el cuarto de la ganga. Que él quiere entrar. L'image de Tata Ndi Musundi. Museo. En la ganga, sí. Los bichos muerden. Oh. Venga. Yiza. Voilà. Ça, c'est son temple. No hay luz. Malheureusement, ¿Tiene luz? il n'y a pas d'électricité. No hay luz. Luz. No hay electricidad. La quita el gobierno. Pas d'électricité dans le pays. Voilà. Mata. Ouais. Ana. Madre mía. Pasen para acá. Faut allumer des ampoules, des bougies. Correcto. E nganga. Ana. Ana, ah, bueno. Bien. E nganga. Mets la lumière, mets la lumière. E nganga bantu. La lumière, mets cela. Ok. Ok, aqui. Aqui. E nganga bantu. Bantu. Ok. Mets la lumière. E nganga bantu. Ok. Ok. Tumba. E nganga. Tumba. Tumba. Aqui. Tumba. Ok? Chekere. Correcto. Esto es donde viven los dioses. Sí. ¿Correcto? Là, c'est là où vivent les dieux. ¿Ha oído hablar de Camilo Cienfuegos? E nganga de Camilo. Correcto. Ok. Eh oui, eh oui, eh oui, eh oui, eh oui, eh oui, eh oui. Nganga na nganga na nganga. Espérate. Espérate, para que ábrele la parte del museo adentro, el cuarto de la ganga. C'est avec ça qu'il soigne, c'est avec ça qu'il... Los bichos muerden. Oh. Venga. Yiza, viens voir. Ah. Eh oui. Ok. No hay luz. Lumière. ¿Tiene luz? No hay luz. Luz. No hay electricidad. La quita el gobierno. Ana. Madre mía. Pasen para acá. Madre mía. Correcto. Nganga. Nganga. Ana. Ana, ah, bueno. Bien. Nganga. Kwani bunganga bwa yandi. Mets la lumière, mets la lumière. Nganga Bantu. Divinité Bantu. La lumière, mets cela. Ok. Ok, aquí. Aquí. Nganga Bantu. Bantu. Ok. Mets la lumière. Nganga Bantu. Ah. Ok. Ok. Tumba. Nganga. Tumba. Tumba. Aquí. Tumba. Ok? Chekere. Correcto. Esto es donde viven los dioses. Sí. ¿Correcto? ¿Ha oído hablar de Camilo Cienfuegos? Nganga de Camilo. Correcto. Ok. Je disais qu'il y a un petit blocage là, sur les images. C'est difficile, mais il y a des choses qu'il faut voir. On attend un peu que ça puisse se rétablir et puis après, on revoit ces images-là. Ouais. Ouais. C'est comme ça. Attendez un instant, attendez un instant, s'il vous plaît. Attendez un instant, attendez un instant. Venga, venga. Donc, il est en train de montrer le musée. Son musée. Casa. Venga. Casa aqui. La ville n'a pas d'électricité, malheureusement. Seme do Meio. Casa aqui. Montrer toutes les salles, salons. Aire. Acondicionado aqui, ouais. Cocina. El piano. Cocina. Para que entre aire del patio y salida por ahí. Aquí está. Aquí está. Este, volonté de vivre. ¿Vio? Une volonté de vivre, forte volonté de vivre. Bueno, ¿vieron? Oye, creo que no hay luz. Ah, no. Abre la ventana, te dije. No, no, estoy viendo aquí. Los bombillos. No hay luz. No, aquí es. Abre la ventana para que entre la claridad. No, pero es que aquí. Ana, esto hay que soltarlo aquí. Ahí está. ¿Eh? Ok. Ok. Sí, sí, sí. Desde aquí se ve todo el patio. Sí. Sí. Correcto. Eh oui. Los asientos de aquí. Es todo aquí. Recámara. Ok. Bueno, bajamos, ¿no? Sí. Venga. Ah. Ay, carajo. Estaba pasando por el baño. Noi ritorneremo. Sì. Ora dobbiamo fare veloce, dopo ritorniamo. Sì. Ritorniamo. Wasala kwandi. Venga. Wasala. Sì. Ok, aquí, aquí. Venga, Ana. Ah, coño, pero como no te veo aquí conmigo. Ok. Todo eso. Allá. Todo ese monte. No, bueno. Sí. Ahí, la casa. Sí, el agua, sí. Hay que cerrar la llave, todo esto. Ah, bueno. Deja que se llenen los tanques. Todo esto, árboles. Aquí igual, la salida aquí. Ouais. Salida. Allá. Voilà. Y no, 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 ahora y para allá. Ajá. Ajá. ¿Eh? Voilà. Le Musundi, Cabildo Musundi, le Conseil Musundi. Cabildo Musundi, le Conseil Musundi. Cabildo Musundi, Mpungu wadi. Bantu kuna lumbu. Ambu ka nge ti wasila musundi e, e ka me musundi ngiena, bakidi mambu. Nkumbu yo ineti ku lufwa. Bata bo ti bu batele. Cabildo Kuna Lumbo. Kuna Lumbo. El primero. Aquí. Premier ici. Cabildo Kuna Lumbo. Ay, caramba. Sorry. Bon. Noi scappiamo ora, ci ritroveremo, ti dirò quando. Bueno. No importa. Il y a pas de problème. Ah, tata. Casa. Venga. Casa aquí. Término medio. Casa aquí. Aquí. Aire acondicionado. Aquí, cocina. Cocina, para que entre aire del patio y salida por ahí. Aquí está. Aquí está. Este, bueno. ¿Vio? Yo sé que no. Ya. Bueno. ¿Vieron? Oye, creo que no hay luz. Ah, no. Abre la ventana, te dije. No, no, estoy viendo aquí. Los bombillos. No hay luz. No, aquí es. Abre la ventana para que entre la claridad. No, pero es que aquí. Ana, esto hay que soltarlo así. Ahí está. ¿Eh? Ok. Ok. Sí, sí, sí. Desde aquí se ve todo el patio. Sì. Sì. Correcto. Los asientos de aquí. Esto de aquí. Recámara. Ok. Bueno, bajamos, ¿no? Sí. Venga. Ah. Ay, carajo. Estaba pasando por el baño. Noi ritorneremo. Sì. Ora dobbiamo fare veloce, dopo ritorniamo. Sì. Ritorniamo. Venga. Sí. Ok, aquí, aquí. Venga, Ana. Ah, coño, pero como no te veo aquí conmigo. Ok. Todo eso. Allá. Todo ese monte. Sí. Ahí. La casa. Sí. Y el agua. Sí. Hay que cerrar la llave todo esto. Ah, bueno. Deja que se llenen los tanques. Todo esto, árboles. Aquí igual, la salida aquí. Salida. Pa' allá. Y no, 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 ahora y pa' allá. Ajá. Ajá. ¿Eh? Cabildo Kuna Lumbo. Kuna Lumbo. El primero. Aquí. Ai, cara. Corretto. Bon, noi scappiamo ora, ci ritroveremo, ti dirò quando. Bueno. Ah, mama wa ndombi. Mama wa ndombi. Tata Tsua, buka bwana mpe Tata Tsua. Après. ¿Sabe quién es Camilo Cienfuegos? Ajá. Míralo ahí. Camilo Cienfuegos y Fidel. Religión bantú. Ay, ay, ay. Ay, carajo. Eso no lo va a encontrar. Bueno, empezando que Sawa, lo que tiene son dos tambores. Sawa, dos tambores. Tucu, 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 tum, pum, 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 pum. Eh oui, eh oui, eh oui, eh oui. Banza ti nsaka tio ni bantu bata kwenda. Après. ¿Sabe quién es Camilo Cienfuegos? Ajá. Míralo ahí. Camilo Cienfuegos y Fidel. Religión bantú. Ay, ay, ay. Kinzambi kia bantu. Ay, carajo. Eso no lo va a encontrar. Bueno, empezando que Sawa, lo que tiene son dos tambores. Sawa, dos tambores. Tucu, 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 tum, pum, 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 pum. Ni musée beri kumonenaka diki. Ni musée beri kumonenaka diki. Zimbakasa tout ce qui est Congo là-bas, il faut Après, ¿sabe quién es Camilo Cienfuegos? Ajá. Míralo ahí. Camilo Cienfuegos y Fidel. Religión bantú. Ay, ay, ay. Ay, carajo. Eso no lo va a encontrar. Bueno, empezando que Sawa. Ah, tchau. Tata Ndi Musundi. Ah, Tata Ndi Musundi. Esas son las cosas que me hicieron allá cuando yo fui. Aquí es un escenario. Aquí, eso está ahí. Sí, sí, sí. Un escenario para que la gente bailen y canten. Donc là, nous avons un espace scénique où les gens viennent et ils dansent, ils chantent, ils dansent. Allá arriba. Ok, ok, ok. Ben, noi ritorniamo perché ti stiamo sperando lì, fra 30 minuti dobbiamo essere lì. Nous sommes attendus à la... Ora che sappiamo che tu sei qui a Guanabo, perché noi telefono non ti troviamo. No, el teléfono está jodido. Ici à Guanabo. No se oye bien. Parce que de temps en temps, estábamos allá abajo, en la casa de ella. On ne vous trouvait pas. Pero no sonó el teléfono. No se escucha, no se escucha. Todo esto, como ven, es la parte de atrás. Sí. Ahí, eso es para cambio de vestuario. Le téléphone ne sonne Cuando hay espectáculo aquí. Sí. Regardez là-bas. Aquello es el museo, allí hay una barra, si vous voulez changer etcétera. Bueno, coulisses, c'est là-bas pour la palma y eso que vi. Y la casa, que son esas dos. Voilà. Y todo esto son parte de la parte de África. Muñecos de África. Muchas cosas que hemos traído de África. Così noi siamo solo venire a vedere, perché quando chiamiamo non ti troviamo, quando, boh. Allora, noi ritorniamo a La Habana. A La Habana. Così vedremo, non lo so, questa sera anche Maniania possiamo ritornare. Ora che sappiamo dove, perché era un po' difficile per sapere dove prendere il bus. Mañana, ok. Ah, porque ustedes vinieron en bus. Sì. Ok. Così, porque estaban en Matanzas. Están en La Habana. No, Matanzas prima, dopo, pero ya están en La Habana. Están en el Vedado. Da domenica. Sí. Ellos están en el Hotel Capri, en el Vedado, en el mismo centro, corazón del Vedado. Ah, Hotel Capri. Hotel Capri. Del Vedado. Ah, Hotel Capri. Siamo, no, all'Hotel Capri in faccia, c'è un altro hotel in faccia. Sí, hay que coger algo hasta La Habana y ahí coger la guagua de aquí. Ok. Sì. Abbiamo un appuntamento lì e così vedrò, parlerò con gli amici e vedremo se... ¿Para cuándo viene? Non lo so. Mañana o pasado. Tu vas venir? No, perché abbiamo solo Maniania. Mañana es jueves. Perché venerdì partiamo a Santa Clara. Van pa Santa Clara. Andiamo a Santa Clara mercoledì. Sì. Così siamo venuti a salutarti. Noi partiamo e ci vedremo. C'è Ndulu Mbemba kieli. Ndulu Mbemba. Ha un piede che fa un po' male, ma è lì, vedremo anche Maniania, vedremo, parleremo e dopo ti diremo. Corretto. Ma possiamo avere il tuo numero di telefono? Quello, eh? Ok. ¿El qué? Tu número de teléfono. ¿Lo tienen? Que se lo des. Ah, ¿cuál es? ¿En serio? Yo no sé mi número. ¿Tu teléfono? Ah, questa fa fatica. Datemi, io ti manderò quello della ragazza lì, quello di Matanzas. La invitación nunca llegó. Si no manda la invitación, no puede ir a un evento. Si no me invitan, yo no voy. No puede ir. ¿Comprende? E lo so, lo so che c'era anche io, per mio visto, c'erano. Pero por eso, Masengo. Tata Ndi, presidente a nivel de país del Bantú. Necesita la invitación. No soy un cualquiera. Tienen que invitarme, si no, no voy. ¿Comprende? Presidente. Io lo capisco. Sì. Tantissima, mucho. Ellos se fueron pa un hotel, ¿no? Te está diciendo que él te entiende bastante. Sí, no, pero que ellos están en un hotel. En el Hotel Capri. Hotel Capri. Ma l'unica problema, sì, l'unica problema è che non hanno voluto che facciamo quello che dovevamo fare. No entiendo lo que me está diciendo. No, ci hanno complicato. No complicado. Hanno fatto così. Io vedo e capisco. Ya. Ok, va bene. Yo, cuando ustedes dijeron que venían, allí hay un hotel, sí, 2 cuadras. Sí, no. Yo hablé con la directora para que le diera capacidad allí. On avait réservé un espace pour vous, là. J'ai parlé avec Doblas para acá, mano derecha, al Hotel Playa Hermosa. Te podías haber alojado ahí. Ajá. L'hôtel? Playa Hermosa. Playa Hermosa. Ok. Yo hablé con la directora. Y él habló con la directora. Ok, ok. Está bueno. Tiene comida, tiene seguridad, no tiene problema. Para haber estado cerca, ¿no? Il y a la sécurité, il y a tout. Cerca. Ok. Y bueno, y ver qué vamos a hacer. ¿Qué vamos a hacer? La presencia de Masengo y de él, Bien. uno de los que me atendió cuando yo fui allá a París. ¿Me entiendes? Me atendió cuando yo fui allá a París. Una de la gente de confianza de Masengo. Y bueno, ver qué se va a hacer, Masengo. Me hablaste de una iniciación, de unos animales, ¿no? Tutto quello era possibile. L'unico problema è che ci hanno bloccato, bloccato, bloccato. Sì. Anche il mio visto non mi l'hanno dato quando dovevo partire. Sì. Mi l'hanno dato C'est qu'ils nous ont mis des bâtons dans les roues. il giorno che l'attività a Matanzas sta iniziando. Io dovevo fare la conferenza. Te avisaron cuando ya la actividad en Matanzas había empezado. E mi danno Te dieron las visas. Vista. Ok. Sono detto, l'attività è già iniziata, io dovevo fare la conferenza. Non hanno voluto che io parlassi direttamente con studenti. Moi, je puisse parler directement avec les étudiants. Non hanno voluto che io parlassi direttamente con gli studenti. ¿Por qué tú hablas italiano? Perché abito in Italia. Ah. ¿Tú vives en Italia? Sì. Ah. E così. ¿Tú no vives en Francia? ¿En Francia? Io ho studiato in francese, parlo francese. Ah, él estudió en Francia, pero vive en Italia. E sono rifugiato politico. Yo te estaba preguntando, ¿por qué él habla italiano? Sono rifugiato politico in Italia. Sí. Él es refugiado político en Italia. ¿En qué parte de Italia? Sì, sono a... ¿En el mismo Roma? No, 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 sono verso Bologna, Reggio Emilia. Reggio Emilia. Sí, yo sé dónde es. Yo sé dónde es. Yo tengo amistades ahí. Ahora, diciembre, finalizando, viene un amigo mío de allá. Ah, bene. Sì. Bene. Ora come ero un po' infermo, sono verso... Enfermo que tú tienes. Ho fatto un po' AVC, ho fatto infarto. Preinfarto. Fatto infarto. Eso es mucha lucha, ese es flujo sanguíneo. E mio grande fratello murió, grande fratello maggiore murió il 6 di dicembre e con qualche problema mi ha... Sí, pero no es el caso tuyo. Calma. Va bene. Facciamo così. Anche se... Pero te vas a hacer la ceremonia? La cerimonia ora diventa difficile perché tutto quello che avevamo programmato, con tutti questi sbagli, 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 e le cose non sono... Ma dobbiamo parlare con amici, dobbiamo parlare con amici, anche solo ritrovarsi. Anche solo ritrovarsi. La ceremonia te la podías hacer con el padrino, que él te iniciara a ti. Le dabas el dinero, él te buscaba los animales, buscaba los implementos, los sazones y te hacía la ceremonia. È quello, quando facciamo la programmazione. Dopo, quando... Las cosas programadas no funcionan. Si se puede, se puede. Si no se puede, olvídate de la programación. Va bene, ok. Manderò le, devo parlare con amici. Dobbiamo... Con los amigos tuyos. Dobbiamo parlare con amici e vedere cosa si può fare. Si se puede. Si se puede. Que va a hablar con sus amigos para ver si se puede hacer la ceremonia. Ma questa sera ti farò sapere. Questa sera ti farò sapere. Él te hace saber si se puede hacer la ceremonia de rayamiento. Sí. No coja lucha. Si no se hace, cuando sea. Exacto. Ok. Olvídate. Se hace aquí, se hace en África, se hace en París. No hay que coger lucha. Lo que hay que estar es vivo. Anche in Marocco. Marruecos. Anche in Marocco, in gennaio. Como usted me dijo a mí, que fuera viendo los animales. Eso fue lo que usted me dijo. Yo fui viendo. ¿Me entiende? Sí. Pensé que venía preparado. No vino preparado. No hay problema. Yo salgo en breve México. Ajá, ajá. Yo me voy para México en breve. Ok. No hay problema. Hagan su cosa como tienen que hacerla. Con calma. Con calma. No hay rollo. Bientôt, je Questo viaggio. Le reste, on va le faire ¿Cuándo llegaron a Cuba? tranquillement, que ce soit ici, en Quando? Llegaron a Cuba. Abordaron Cuba. ¿Cuándo llegaron a Cuba? Ancora. Quando? Sí. Quando vendrà ancora? ¿Ustedes cuándo llegaron aquí a Cuba? A Matanza era, penso, una settimana. ¿Cuánto? Una settimana che... ¿Una semana? Eh? ¿Que están aquí? Sì. Yo te lo dije que él estaba aquí. A Matanza, ma qui a domenica siamo arrivati a, come si chiama? Qui. Stavano in Matanza? A Vedado. A La Habana. A La Habana. Così noi andiamo ora e all'internet o via WhatsApp o telefono scriveremo per dire quando possiamo venire a salutarti. Ellos vienen a saludarte. Yo vivo aquí. Ok. Pero ya él se va. Yo me voy. Él va para México. Para ¿Cuándo? No se sabe. Pronto, muy pronto. Ya él se va para México. Muy pronto. Ok, muy pronto. Noi, da hoy, mañana o penso mañana. Tú vienes a despedirte de él antes de irte. Vienes de La Habana a despedirte del padrino antes de irte. Que si antes de tú irte para tu país, tú vienes aquí. Que si viene. Ajá. Sì, sì, prima di partire. Dice que viene antes de partir. Correcto, no hay problema. Y de diafanidad entre África y Cuba, o Cuba y África. Non è solo che un piacere quello, non è solo che una gioia, c'est pas seulement qu'un plaisir, c'est pas seulement que de la joie, mais c'est de la prière. E stiamo pregando, parlando dell'Africa e de Cuba. C'était les derniers mots que j'ai entendus de Tata Nde Musundi. C'était les derniers mots de Tata Nde Musundi. Et après que nous ayons parlé, après que nous ayons parlé, je les ai pris congé. Je les ai pris congé. Je ne savais pas. Ces moments de retour étaient retour à La Havane, et les derniers moments, c'était les derniers moments que je verrais Tata Nde Musundi. Là, nous sommes de retour. On a pris un taxi pour repartir à La Havane. Ce sont les derniers moments que j'ai vécus avec Tata Nde Musundi. Et je les vis avec Je revois ces images-là. J'ai plus eu le courage de les regarder, de les visionner. C'est il y a quelques jours que je revisitais tout avec beaucoup, beaucoup, beaucoup de douleur. Je lui avais invité au Congo. Et c'est au mois de mars qu'on devait se retrouver au Congo. Hélas. Hélas. Les Malins sont passés, ils ont mis en mouvement leur savoir, leur connaissance. Tata Musundi, bon voyage. Enfin, nous y sommes. Hamilton Musundi, Bungu Wari, bantu kuna lumbu. Ngwara dia longa. Arbre originario de? E ngwara dia longa. Ye nkundi a nsasi. Que si vamos a la religión nigeriana es Oya y Changó. Para nosotros, en el bantú es de ngwara dia longa y de nkundi a nsasi. Se llama framboyán. Framboyán. Nkundi a nsasi. Nkundi a nsasi. Nkundi a nsasi, que hay mucha gente que dice en Cuba siete rayos. Siete rayos. En el habla hispana, este, criolla. Nzazi è il fulmine in Congo. Ah, nsansi, ya nsansi ya es fulmine en su religión. Sí. Ya es de rayo, ya es rayo, ya. Nsansi es rayo. Es rayo. Ese nkundi a nsasi, los rayos que vienen del cielo. Sí. Y en español, Cuba se le dice sete fulmine. Ok. Esta es la campana. Así es. Para cuando hacemos ceremonia, llamar a los espíritus, a la espiritualidad que vengan para que reciban la ceremonia. Kongo dia mfinda, Kongo, Kongo dia mfinda, Kongo, bulu kwame dia mfinda, Kongo. Malafo, Maputo, Baloka sasa. Sila banza Kongo ndiame nkisi malongo malongo ya ya guru fwinga. Andundu ya baka puta nseke wa kibanga kari ampemba karile. Lembe! Lembe yaya! Lembe yaya! Lembe yaya! Kongo! Wa! Kongo! Wa! Masengo Kongo! Wa! Masengo Kongo! Wa! Masengo Kongo! Wa! Malaki Kongo! Wa! Malaki Kongo! Wa! Lembe! Lembe yaya! Que pensez-vous de l'arrivée de Malaki Makongo et de tout ce que nous avons fait? Bien, yo pienso que todo estaba decidido por Nzambi, por Dios. Hace varios años que entre Malaki Makongo y los Musundi de Cuba había como un pacto de encontrarse, de un reencuentro de los que vinieron y los que se quedaron. No fue posible. Pienso que Masengo tomó la iniciativa y dijo: "Si no viene el agua a la montaña, pues la montaña va al agua". Y Masengo decidió tomar la iniciativa y encontrarse con los Musundi. Para mí, en lo personal, como representante de los Musundi, pienso que un hecho que queda para la historia. Eso debió ser allá en África. No se pudo. Pero Nzambi logró que ese encuentro se realizara acá en Cuba. Cuando me informaron de que Masengo venía a Cuba, yo dije: "Eso está decidido por Nzambi. Eso está decidido por el cielo, por la espiritualidad, porque tenía que haber ocurrido". Si Masengo no hubiese venido a Cuba en este momento, a lo mejor todo se hubiese diluido. Porque los Musundi acá pensaban que yo le hablaba de Masengo, de Malaki Makongo, y que eso no existía, que era como una imaginación mía que yo planteaba, que en África los Musundi, Masengo, Malaki, y la gente acá en Cuba decía: "No, eso es imaginación del Tata". Hoy, con la presencia de Masengo representando a África, representando al Congo, a los Musundi, a Malaki Makongo, eso patentiza, sella y le demuestra al pueblo cubano que sí existe y que sí los Musundi están presentes y que sí Malaki Makongo existe y que sí hay un director preocupado no solamente por el tricontinente, sino por convertirnos en cuatro continentes, porque Malaki Makongo debe estar en todos los continentes del mundo, porque un proyecto comunitario, artístico, un proyecto de amor, un proyecto que debe llegar a todos los humildes y a los poderosos, porque es donde las raíces de los distintos pueblos y del mundo se abrazan y se estrechan. Los ricos con los pobres, los pobres con los de mediana categoría. Es un proyecto de amor. Pienso que es lo mejor que haya podido pasar a los Musundi y a mí personalmente. Porque yo vivía con una tortura: ¿cuándo conozco a Malaki Makongo? ¿Cuándo puedo hablar de Malaki Makongo? ¿Cuándo conozco a quién? A Masengo. Te han dado como cinco nombres. Pero creo que Masengo, Ma Mbongolo. Mbongolo. Todo el mundo estaba preocupado y pensando. Y pensamos que en estos días hemos vivido como en el paraíso. Para nosotros el paraíso es el amor, la amistad, la cordialidad, la sinceridad, la ética, la moral, la intelectualidad y la cultura, y la espiritualidad religiosa. Entonces, nada más que digo, bienvenido a nuestra tierra y que su presencia aquí selle un pacto de amor y de diafanidad entre África y Cuba, o Cuba y África. Non è solo che un piacere quello, non è solo che una gioia, c'est pas seulement qu'un plaisir, c'est pas seulement que de la joie, mais c'est de la prière. E stiamo pregando, parlando dell'Africa e de Cuba. Vamos, vamos, niños, muévanse, niños, bailen. Dale, Muni, dale. Quando cammina, quando guarda il mondo, quando sente, come tu ti rappresenta in tutto questo mondo? Me siento bien espiritualmente, porque esta religión que yo estoy practicando, la Bantú, la religión Musundi, para mí es como una inyección de vitamina, de espiritualidad. Para mí es como la vida misma. Por tanto, camino por ese mundo con la frente en alto diciendo: "Soy Musundi, soy espiritual". Y con la convicción de que soy africano, que soy un producto, soy descendiente de esa África que para mí es mi madre patria. Camino con ese orgullo y con esa frente en alto. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Masengo Kongo. Ajá. Entonces nosotros fuimos desde niños. Yo hacía cosas que yo mismo no sé ahora, ¿no? Que mi familia, que me llevaban a hacer cosas, curaba gente, hablaba ciertas cosas del dialecto bantú, son musundi. Entonces ya yo, cuando niño chiquito, con 5 años, ya yo curaba personas, hablaba algunas palabras que no eran español. Ajá. Aprendí a decir cosas con el fundamento de Sarabanda. Io dirò a tutti i Musundi, a tutto il popolo Bantu, a tutta l'Africa, che ci sono dei Musundi blanco. Mira, no es que yo soy musundi blanco. Aquí nosotros no tenemos raza. Nosotros somos musundi blanco, negro, abajo, mulato, todos somos musundi. Musundi. La misma religión nos une, la fraternidad de los musundi. Ok. Hay muchos, es que yo mismo tengo muchos ahijados y casi todos son blancos. Y tengo ahijados negros, tengo hermanos de todos colores. Nosotros no tenemos nada que ver con la raza. Hay muchos blancos musundi que lo llevamos de corazón. Lo llevamos la religión. Ya te digo, si nazco siete veces, las siete veces que nazca soy musundi. Yo y toda mi familia, y todos mis hijos, todos mis ahijados. Eso es un ejemplo, mira. Musundi. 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 Musundi, esa es la tierra. Ok. Fundamental son las raíces de nosotros. Nosotros no somos ni blancos, soy blanco, mi piel por fuera, pero mi corazón es musundi, no importa el color que sea. Grazie mille. Così, mucho, mucho contento quando ripartirò in Africa per dire all'Africa che le divinità africane sono vive in America, che in Cuba, che lì C'est des Musundi. Des Musundi indios, des Musundi Kongo, des Musundi bianchi, des Musundi di tutto il mondo sono lì. Per la pace, l'amore, la cooperazione etica. Grazie mille. Kongo Musundi, Musundi nama. Si yo nace 7 meses, Musundi nama. Kongo Musundi, Musundi nama. Venga, cheche, so Musundi, Musundi nama. Kongo Musundi, Musundi nama. Progetto futuro. Nuestro proyecto es, en estos momentos, unido a Malaki ma Kongo. Eso es otro proyecto. Para el próximo año pensamos hacer un evento internacional. Queremos dedicarle este evento internacional principalmente a África, a un país de Europa y a Brasil. Esa es nuestra próxima meta. Hermanar a todos esos países con los religiosos, los intelectuales, los estudiosos de la cultura de ambos países. Beh, è un grande piacere d'aver sentito tutto quello che abbiamo sentito oggi. L'abbiamo sentito in un luogo molto magico, molto spirituale, molto riposante, dove ci sono tutte le divinità africane. Ci hanno sentito e ci aspettano. Avete una parola per l'Africa in lingua Musundi? Si hay una pequeña palabra, un pequeño diálogo para África, la lengua, para los Musundi de África. Nella lingua Musundi. La lengua Musundi, o sea, que le hables en la lengua Musundi, o sea, una pequeña. Que dedique una palabra al pueblo en la lengua Musundi. Bueno, yo le llamo a la lengua Musundi acá en Cuba lengua muerta, porque fue la lengua que entró desde África en los Musundi en Cuba. Como ustedes saben, en aquel tiempo no había nada, no había un dialecto definido y la lengua era un aproximado a compararnos con animales, con objetos, con conceptos. Y esa es la lengua que nosotros tenemos, que llamamos lengua muerta. Si vamos a decir algo, pero podemos decir mu, kwenda insi la kiaku kiaku, inso leka, inso kaluwanga. ¿Qué quiere decir? En ese dialecto que recibí, yo me voy por un camino, paso a paso, lento, a mi casa. Puede ser Mi casa donde yo vivo y descanso, o mi casa de mi labor, de mi trabajo, o mi casa donde yo desarrollo un acto mágico o de religión. Hay una serie de conceptos dentro de la religión que dicen: "E mfumu beta Indundu, Kipungule, sila banza Kongo a ndiame, nkisi malongo, malongo yaya. Kuvinda ndundu ya mbaka buta nseke wa kibanga kadia mpemba kadile. Tulianga loko mata kungwa wachu, eloko Kongo liango gunga. Trotre, bia, makuto, makuto, bia, insala, insala Kongo, dia Nkongo, bilongo yaya. Kunswako, india nswako, lumbembo, india mbembo, burukutu, lumbamba, lutete. Cheche wa cheche, cheche mfimba. Kumaramba, kumaramba, kum, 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 kum. Kumaramba, entofwa. Kumaramba, kum, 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 kumaramba. E ntoto dia ntoto, e mfumbe, cheche. Kumaramba, burukutu, kangalanga, andile. E nsulu, dinde ntinde. Cheche wa cheche, e ngonda, e ntango, e nkaso, e nkele, tata bua. Toto, kuna, lungo, luango, Angola, mandinga, karabaliganga. Swama, babili, bayaka, Kikongo, Bakongo, oyo, tumbu tuwemba, Kongo musundi. Cheche wa cheche dia mfinda buru kwame, ento fwa furi ndoki. Inka swan, dia nswan, e ngangalanga bilongo ndoki, e nkundi a nsasi, sasi bilongo, e ngundo. Lili, bilongo yaya, bilongo bwatilile, e mpungu wari. E nkanga nketo dia Nkongo dia Nzambi. Kuswako tende vida. Lembe, lembe kuswako dia mfinda. Lembe kiako kiako e nsila bilongo yaya. Bilongo watilile. Cheche wa cheche. Ulukutulu mama lutete. Ulukutulu mama lutete. E ngombe dia ngombe. E nsunsu dia nsunsu. Bilongo yaya, bilongo watilile, sakilile mbele. Bilongo yaya, tende bila. Tende bila. Kuna nsi eto, lumbembo, india mbembo, kuswako, india nswako. Dia mfwili, e ntoto fwa, e Nzambi, e Nzambi, e Nzambi, e Nzambi, e Nzambi, e nsulu, e Nzambi, e ntoto, e Nzambi, impensu, impensu, cheche, gwa cheche dia mfinda. Cheche kwama. Burukutulu mbamba lutete. Kowela dia mbumbi. Kowela dia mbumbi. Cheche ba cheche dia mfinda. Burukutu. Kangalanga ndile. Kangalanga dia ngo. Cheche ba cheche. Kongo. E mbasa Kongo. Bilongo yaya. Kongo musuni. Lembe. Lembe yaya. Lembe. Lembe yaya. Kuyamo, kuyamo. C'est beau, ça. Cheche como cheche kwama, como cheche fumbe, kuyamo, kuyamo, kuyamo. Tutondele, tutondele kweto, tutondele. Tondele. Matondo. Tondele. Masengo Kongo. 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 Bala Jose, bala Jose. Bala Jose, baila. Masengo Kongo. Masengo Kongo. If you want to shock Vous allez nous excuser, chers amis. Vous allez nous excuser. Je disais que nous vous avons présenté en première partie des images de Tata Musundi, surtout les dernières images, la dernière rencontre qu'on a eue chez lui le 27 novembre 2024. Quand je suis revenu à Paris, après, on m'a appris la nouvelle. En Italie, ici, après, on a appris la mauvaise nouvelle. Et nous vous avons présenté, oui, ce sont ces images-là un peu qui étaient poignantes. Je n'ai pas eu le courage de les regarder depuis. C'est aujourd'hui que je les ai arrangées. Ensemble, nous sommes en train de les voir. Dans la seconde partie, donc, nous allons vous présenter la lettre que nous allons adresser à l'UNESCO. Cette lettre, c'est la lettre à l'UNESCO pour la reconnaissance des contributions des Kongo Musundi à la culture des nouveaux peuples et à l'identité caribéenne comme patrimoine mondial de l'humanité. Nous allons proposer, et ça donnera ce que ça donnera. De toutes les façons, il y a déjà la musique, la rumba qui est là-bas. On peut ajouter d'autres choses. Tant mieux. S'ils acceptent, tant mieux. Nous serons contents s'ils acceptent. Cas contraire, la vie continue. À côté de tout cela, ça c'est la première partie, hein, dans le cadre de la première quinzaine culturelle tricontinentale Kongo Musundi, en hommage à Tata Ndia Musundi. Donc nous allons le faire, et c'est ce que nous sommes en train de faire depuis 15 jours déjà, c'est le dernier. Et juste après, nous allons vous présenter donc la lettre dont je viens de parler. Et donc, je vous fixe rendez-vous. Masengoma Mbongolo, Prince de Nsundi, vous fixe rendez-vous dans la demi-heure qui suit pour que l'on puisse continuer jusqu'à tard, tard, tard au petit matin. Merci beaucoup et à très bientôt. Recommence. Recommence. Même si tu sens la fatigue. Même si une erreur te fait mal. Même si une trahison te blesse. Même si une illusion s'éteint. Recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux. Même si on ignore tes efforts. Même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux. Même si tu te sens incompris, recommence. Recommence, même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi. Même si les autres abandonnent. Même s'il faut en payer le prix. Recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu, comme Dieu. Recommence pour ton peuple, avec ton peuple. Kongo wakane ngengo matanu, ngengo matanu pelekete pa Kindundu, e pa Kindundu pelekete pa Kindundu. Ai. Ai tate mu nzila Kongo. Ai. Ai tate mu nzila Kongo. Bundu dia Kongo remercie vivement les Malaki ma Kongo qui a voulu songer et penser à adresser une invitation à Bundu dia Kongo de participer à ce forum d'une grande importance historique. Nlongi a Kongo a dit : un peuple qui perd sa langue et qui oublie sa culture ressemble à un arbre déraciné, tôt ou tard fanera. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbakidi luvungu lwame. Luvungu lwame tungilanga mbangu zame. E mbangu zame yangilanga ngola zame. E ngola zame zizele e bana yanga. E bana yanga monekele nyoka moyo. E nyoka moyo itele mwana ndumba. E mwana ndumba bokelenge ai tate mu nzila Kongo. Ai. Ai tate mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo wakane ngengo matanu. Ngengo matanu pelekete pa Kindundu. E pa Kindundu pelekete pa Kindundu. Ai. Ai tate mu nzila Kongo. Ai. Ai tate mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Ngele, ngele mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo mbakidi luvungu lwame. Luvungu lwame tungilanga mbangu zame. E mbangu zame yangilanga ngola zame. E ngola zame zizele e bana yanga. E bana yanga monekele nyoka moyo. E nyoka moyo itele mwana ndumba. E mwana ndumba bokelenge ai tate mu nzila Kongo. Ai. Ai tate mu nzila Kongo. Mu nzila Kongo wakane ngengo matanu. Ngengo matanu pelekete pa Kindundu. E pa Kindundu pelekete pa Kindundu. Ai. Ai.